Halo semuanya, kembali lagi di YouTube Ali Kakek. Aku mau bikin video yang hantu ya. Oke. Ini kok malam aku bang sih, aku pengen itu dulu deh. Aku pengen minum dulu deh. Minum dulu. Gok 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 gok. Nah udah deh. Nah itu jendela belum ditutup, tutupin dulu deh sama aku adanya. Ih, itu apa? Ih, kok hitam-hitam sih di situ? Cepet aku mau kabur. Ih, takut banget. Keesokan harinya. Bangun dulu deh, mau mandi deh. Tapi bangunin si Ade dulu deh. Ade bangun. Iya Kak, ayo mandi, ambil bajunya dulu. Iya Kak. Yaudah, iya Kak. Mau ganti baju dulu deh, iya Kak. Oke, bye bye guys. Aku mau